Úkraínu verður ekki snúið á leið sinni í Atlantshafsbandalagið samkvæmt samkomulagi sem fullyrt er að hafi náðst á leiðtogafundi bandalagsins í Washington í dag. Eigendur Hvassahrauns gera ekki lengur ráð fyrir að flugvöllur verði byggður á jörðinni og óska nú eftir kauptilboðum. Aðeins nokkur ár eru síðan ríki gerir ráð fyrir að Hvassahraun væri 17 milljarða króna virði. 17.000 börn á Gaza hafa orðið viðskila við fjölskyldur sínar að mati mannúðarsamtaka. Þúsunda barna er saknað og foreldrar hafa gert örvæntingafulla leit að þeim meðal annars á sjúkrahúsum í Gazaborg. Harðar deilur standa nú flutning heilsugæslu frá Laugarási yfir á Flúðir. Íbúar í Laugarási eru afar ósáttir og sveitarstjóri segir illa hafa verið staðið að ferlinum. Bláklukka, gulmaðra, hvítsmári og annar villtur gróður fær að vaxa óáreittur á grasbölum Múlaþings. Á sumum stöðum í þéttbýl er ekkert slegið til að blóm og hunangsflugur dafni. Komiði sæl. Leið Úkraínu inn í Atlantshafsbandalagið er bein og henni verður ekki breytt samkvæmt samkomulagi leiðtoga aðildarríkja bandalagsins í Washington í dag. En á eftir að samþykkja lokaályktun leiðtogafundarins. Erlendir fjölmiðlar hafa eftir fjölda embættismanna að orðalagið verði á þennan veg. Þá fái Úkraína formlegt boð aðild þegar ákveðin skilyrði hafi verið uppfyllt. Finnland gekk í NATO eftir allsherjar innrás Rússlands í Úkraínu. Forseti landsins lýsti í dag yfir ánægju með gang mála á leiðtogafundinum. I am quite convinced that that type of language, in other words, words such as irreversible and bridge, will be found in the summit declaration. Why is this important? Because the only thing that Putin and Russia understands is power. And Putin and Russia need to understand that what they expected to do, the exact reverse happened. They wanted to prevent the enlargement of NATO. Ukraine will become a NATO member. En Dagný Hulda, hvers vegna lögð svona mikil áhersla á orðalagið? Það hafa verið skiptar skoðanir það hvort Úkraína geti gengið í NATO sem nánustu framtíð og ef að þetta verið niðurstaðan, þá er það svona talin vísbending að það sé meiri sátt í þá veru. Og svo það forsetakosningar í Bandaríkjunum. Það eru tölverða líkur á Donald Trump verði kosinn og hann hefur svona lýst ákveðnum efasendum að Bandaríkin eigi að styðja Úkraínu svona mikið og hann hefur gagnrýnt Úkraínu með tölverð. Þannig að það talað að sé svona verið að reyna að gera svona áætlanirnar varðandi Úkraínu svona Trump heldar, ef svo má segja. Af því nú hefur Trump kvartað yfir því að ríkið leggja ekki nógu mikið til NATO. Já, er þetta til umræðu á fundinu? Já, þetta er eitthvað sem Trump hefur gegnum tíðina lagt mikla áherslu á og það bara gangi ekki að sum ríki uppfylli ekki þessi skilyrði. Og leiðtogarnir eru mikið spurður þetta af blaðamönnum á fundinum og því mikið haldið á lofti að fyrir 10 árum þá hafði þetta verið 3 ríki sem uppfylltu þessi skilyrði en að í dag sé þetta 23 ríki af þessum 32. En það er Úkraína sem er í brennidepli, ekki satt? Jú, það er algjörlega þannig og það var Ríkin eru mikið að tilkynna aukinstuðning, áframhaldandi stuðning og það var tilkynnt í dag að Danir og Hollendingar séu búnir að senda af stað F-16 orustuþotur sem er sem sagt gefa Úkraínumönnum og séu búnir að þjálfa flugmenn á þær. Og svo var að berast svo frétt sem sagt að leiðtogarnir eru búnir að lofa að verja minnst 40 milljónum evra á næstu 12 mánuðum. Nákvæmlega, en Úlf Kristersson, forsætisráðherra Svíþjóðar, hann að mæta á leiðtogafundinn í fyrsta skipti. Einmitt, Svíar gengu formlegi NATO í mars á þessu ári og Bjarni Benediktsson, forsætisráðherra, hann fulltrúi Íslands á fundinum og hann lýsti yfir sérstakri ánægju með að nú væru öll Norðurlöndin komin í bandalagið. This is a historic point in time for the Nordics and creates a stronger platform for all of the Nordic countries to discuss and evaluate matters of importance in the North Atlantic and in our region of the world. Og Dagný, leiðtogafundurinn heldur áfram á morgun? Já, á morgun er síðasti dagurinn og við fylgjumst með öllum helstu vendingum og greinum frá öllum miðlum. Dagný, Hulda, takk kærlega fyrir þetta. Og nú förum við hingað heim. Eigendur stærsta hluta Hvassahrauns gera ekki lengur ráð fyrir kaupum ríkisins á jörðinni fyrir flugvöll. Þeir hafa sett jörðina á sölu, en ljóst að verðmæti hennar lækkar verði þar ekki flugvöllur.
Hvassahraun er 2200 hektara jörð á norðanverðum Reykjanesskaga. Bændur í Reykjavík vantaði beitiland og keyptu jörðin á sjötta áratug síðustu aldar. Þeir stofnuðu félagið Sauðafell sem er enn eigandi landsins. Eigendurnir eru nú vel yfir 100 talsins. Sauðafell hefur fengið tilboð upp á mest 1 miljard sem var hafnað. Tilboð hafa komið frá einkafjárfestum. Hæsta var upp á 1 miljard en við teljum þetta vera verðmætara en svo. 1 miljardar er á lágt, 2 miljardar? Við myndum skoða það. Í skýrslu ríkisins Reykjavíkurborgar og Icelandair 2015 flugvallarkosti gerði ríkið ráð fyrir að verja 17 miljardum króna í kaup á Hvassahrauni. Það eru 24 miljardar á núvirði. Sama má sjá í skýrslu samgöngu og sveitarstjórnar ráðuneytisins 2019. Við náttúrulega horfum til flugvallarstaðinsins á sínum tíma og það er ljóst að líkurnar á flugvalli hér hafa minnkað allverulega. Þannig að við horfum til vatnsauðlindarinnar sem er hér sem er verulega mikil. Hér er gríðalegt magna ferskvatni sem rennur í þessu hrauni sem við stöndum á. Og ekki aðeins grunnvatn, þarna er líka jarðhitasvæði og mögulegt að nýta sjó til ýmissar vinnslu. Gosin á Reykjanesi hafa haft mikil áhrif á ákvörðun eigendana ef maður setja jörðin á sölu. Það hefur vissulega mjög mikil áhrif því að flugvallabygging á þessu landi hefði breytt öllu. En það breytir hins vegar ekki því að vatnsauðlindin er til staðar. En ein skýrsla Reykjavíkurborgar og ríkisins flugvöll í Hvassahrauni er tilbúin. Birtingu hennar hefur hins vegar verið frestað fram í ágúst. Það segja að það verður spennandi að lesa hana. En ég var nú ekki vona því að flugvallar verður nú kannski alveg í fyrsta sæti. Þyrlur Landhelgisgæslunar fluttu 6 manns á Landspítalann nú síðdegis eftir að 2 bílar skullu saman á norðanverðri Holtavörðu heiði á 5. tímanum. Einn er alvarlega slasaður en aðrir sluppu með minniháttar meiðsl. Lokað var fyrir umferð í báðar áttir vegna slyssins en opnað aftur 8:00 í kvöld. Þúsunda barna er saknað á Gaza samkvæmt mannúðarsamtökum. Faðir hefur leitað ungum syni sínum í 8 mánuði án árangurs. Feðgarnir Abu Al-Kumsan og Foyad sonur hans, þá 1 árs og 9 mánaða, voru í heimsókn hjá ættingjum í Jabalia flóttamannabúðunum í norðurhluta Gaza 31. október þegar Ísraelsher varpaði sprengjum á húsið. Þeir biðu í hálftíma fastur undir rústunum eftir að þeim yrði bjargað. Áverkar á sýninum voru minniháttar en þeir urðu viðskila þegar hann var fluttur á spítala. بين الشوارع والأزقة والطرقات نرفع صورة فؤاد إعلانا للناس عن حالته الذي فقد فيها ولم نعرف أين فقد. Síðan eru liðnir 8.5 mánuður og Al-Kumsan hefur beitt öllum ráðum við leitina að syni sínum. Hann hefur lýst eftir honum á samfélagsmiðlum en án árangurs. وتم إسعافه من قبل مسعف وبعد ذلك لم نعلم أين ذهب به إلى أي مشفى. بحثنا عنه في مستشفيات شمال القطاع ولكن لم يكن متواجد. حتى بحثنا في الثلاجات بين الجثث ولم يكن متواجد. Eina vísbendingin sem gæti gefið eitthvað til kynna það hvar Foyat hefur verið eru gögn á Al-Sifa-spítala í Gazaborg þar sem lýsingar passa við soninn. Barn sem hafi komið þangað þennan dag með minniháttar áverka. Foyat litli er langt frá því að vera eina barnið á Gaza sem leitað er að. Mannréttindasamtökin Save the Children áætlaði að 21.000 barna sé saknað. Samkvæmt mati samtakanna hafa 17.000 börn orðið viðskila við fjölskyldur sínar síðan 7. október. Þá er talið að lík 4.000 barna séu grafin undir rústum. Atvinnuleysi mældist 3,1% í júní. Það er nokkuð meira en mældist á sama tíma á síðasta ári en hefur þó lækkað frá því í maí. Að meðaltali voru 6.722 atvinnuleysir í júní. Af þeim voru fleiri karlar atvinnuleysir en konur. Mun má sjá milli landsvæða. Á höfuðborgarsvæðinu mældist að 3,4% en á landsbyggðinni 2,7%. Ef við skoðum atvinnuleysi eftir landshlutum var það mest á Suðurnesjum eða 5,3%. Á Suðurlandi var atvinnuleysi 2,6%, á Vestfjörðum 2,2%, á Vesturlandi 2,1%, á Norðurlandi eystra 1,8%, á Austurlandi 1,3%
og á Norðurlandi vestra var það 1%. Atvinnulausum fækkaði í flestum atvinnugreinum milli mánaðanna maí og júní, mest í byggingariðnaði og verslun og vöruflutningum. Greina mátti fjölgun atvinnulausra í fjórum greinum, opinberri þjónustu, fræðslu, heilbrigðis og félagsþjónustu. Rúmlega helmingur þeirra sem voru á atvinnuleysisskrá í lok júní voru erlendir ríkisborgarar. Flestir þeirra koma frá Póllandi eða 1600 manns, því næst koma Litáar, Rúmenar og Lettar. Ekki búist við miklum breytingum á atvinnuleysi í júlí. Íbúar í Bláskógabyggð eru ósáttir við áformi flutning heilsugæslunar frá Laugarási yfir á Flúðir. Sveitarstjórn vill að gerð verði úttekt á hvort faglega hafi verið staðið að ferlinu. Flutningur heilsugæslunar er fyrirhugaður næsta vor. Húsnæði sem býðst á Flúðum er hagkvæmara og mætir betur nútíma kröfum heilbrigðisþjónustu, segja fulltrúar heilbrigðisstofnunar Suðurlands. Sveitarstjórn Bláskógabyggðar sem Laugarás tilheyrir hefur gagnrýnt þetta ferli harðlega. Engin rök liggi að baki því að heilsugæslan sé best staðsett á Flúðum. Við teljum að það hefði þurft að fara í það að greina það hvar er þessi þjónusta best staðsett á þessu svæði, þessum fjórum sveitarfélögum sem hún þjónar og vinna síðan út frá því. Ásta segir að verulega hafi vantað upp á samráð í ferlinu og upplifir að rödd sveitarfélagsins skipti ekki máli. Sveitarfélagið hefur enga möguleika á að kæra þetta eða neitt þessáttar. Þannig að við höfum óskað eftir því reyndar að til þess að kannski bæta og efla traust á milli aðila þessu máli að það verði gerði ykkur úttekt á þessu ferli. Þannig að fólk bara viti hvort að þetta var eðlilega þessu staðið. Því hefur verið haldið fram að viðhaldsþörfin á húsnæðinu hér í Laugarási nemi 150 milljónum króna. Sveitarstjórnin telur þessa upphæð þó ekki á rökum reista en það sé það í ágæti standi. Við kölluðum eftir að fá að sjá úttektina þegar við heyrðum þessa tölu að það væri gert ráð fyrir að þyrfti 150 milljónir til að laga húsið. Eftir þó nokkuð morgun mánuði þá kom ég ljós að það var ekki til nein úttekt heldur var okkur send skýrsla ástandið á heilsugæslustöðinni í Þorlákshöfn. Og líkt og fulltrúar sveitarstjórnar eru íbúar í Bláskógabyggð ekki sáttir við þessi áform. Mér finnst þetta fáránlegt, bara illa unnið og fáránlegt í alla staði. Sko fyrir mig skiptir vegalendin ekki máli, mér finnst þetta bara gjörningurinn mjög undarlegur. Og ekkert í samræmi við nein samráð við íbúa. Ég er bara mjög móti. Hvers vegna? Af því að ég held þetta sé ekki til góðs. Eins og fyrir stóra hlutana þeir sem búa í uppsveitunum. Lögregla segir að eftirlit með leigubílakstri hafi ekki leitt í ljós meiri háttar misbrest hjá leigubílstjórum. Þó sé verst að skýra betur hvernig skuli framfylgja nýjum lögum um leigubílakstur. Í nýlegri athugun á 200 leigubílum í miðborginni var algengast að frávik frá reglum tengdust öryggisbúnaði og verðmerkingum en lítið alvarlegri brot, segir lögregla. Við sáum ekki eftirlinn hjá okkur að væri einhver misbrestur á svona megin atriðunum hjá þeir sem eru að aka leigubíla þó að séu þessi rúmlega 60 sem nefndi áður sem eru með frávik. Ný lög um akstur leigubifreiða hafa verið nokkuð umdeild. Hagsmunasamtök leigubílstjóra hafa haldið því fram að brotum hafi fjölgað eftir að lögin tóku gildi. Samgöngustofa getur ekki staðfest það. Við sjáum auðvitað að nýjum lögum fylgja svona ákveðnar áskoranir sem að verður þá væntanlega rættar við endurskoðunina eða þá að við finnum nýjar lausnir sem að mæta þessum nýja áskorunum. En almennt séð hvort að heimur fari versnandi, ég geti ekki svarað því af eða. Til stendur að endurskoða lögin á næsta ári, Unnar telur að skýra þurfi betur hvernig best sé að framfylgja þeim. Það sem að við vorum að reka okkur aðeins á í lögunum að við sem eftilsaði, við höfum ekki alveg aðgang öllu sem þurfum aðganga. Við þurfum að annarkvort að fá aðstoð frá öðrum stofnunum þá að vera með okkur í eftirlitinu. Eða þá að við þurfum að óska eftir upplýsingum frá viðkomandi stofnunum og það getur verið ansi erfitt kannski miðan nætur. Þrátt fyrir vankanta í eftirliti séu leiðir fyrir farþega til að greina milli leigubíla sem starfa lögum samkvæmt. Merkingar á bílunum eiga að vera til staðar og leyfisskírteinin eiga líka að vera sýnileg í bílunum. Fólk á að hafa aðgengi eða geta séð verðskrána og eða verið búið að semja tiltekið fargjald fyrir ferðina fyrirfram.
Grindvísk börn segjast að var saknað félaga sinna mikið undanfarna mánuði. Þau eru nú saman komin í sumarbúðum á Úljótsvatni og ætla að njóta samverunar. Það er seinasta nóttin í sumarbúðunum, þá ætlum við alla að sofa inn í tjald. Og við erum með þetta tjald og við erum að búa til eld saman og borð saman og við settum með tjaldið með smá hjálp. Og við erum elda matinn sjálfar og þetta bara svona skáta sem búið reyla. Vinkonurnar Maren, Harpa, Viktoría og Ronja hafa ekki hist allar saman í 8 mánuði eða frá því áður en Grindavíkurbær var rýmdur. En það svo erfitt og það búum öll á svona sýkunum staðnum. Já. Þetta einmitt markmiðið með sumarbúðunum, að sameina grindvíska krakka sem annars fá ekki tækifæri til að hittast. Og í búðunum hafa börnin í nógu að snúast. Við erum að æfa okkur að búa til eld fyrir kvöldi því að erum að fara að elda inn í kvöld og búa til sykubúða og eitthvað. Hvernig finnst þér að vera komur hérna í sumarbúður með krökkum úr Grindavík? Mjög gaman. Alveg geggjað. Þetta er svona það sem maður er að hitta öll aftur, þetta er með síðustu skipti kannski. Mjög gaman var ekki búin að sjá okkur svo lengi. Það bara, við vorum bara búin að hitta þær svo gaman. Ertu búin að sakna þeirra? Já, mjög lengi. Krakkarnir segjast búast við erfiðri kveðjustund að sumarbúðunum loknum, en það stefni þau öll hvert í sína áttina, í nýja skóla, ný íþróttafélög og nýtt umhverfi. Það bara svo gott að hitta alla grindvíkingana. Víða í þéttbýli áhersla lögð á að slá grasbala vandlega, en í Múlaþingi gerð tilraun að sleppa slætti á ákveðnum stöðum og þyrma þannig villtum gróðri. Garðyrkjustjórinn segir þetta gleðja augað og gagnast hunangsflugunum. Sveitarfélög verja talsverðum fjármunum á hverju sumri í að slá gras til að halda þorpunum snyrtilegum. En fyrir þetta líða smávinir fagrir, foldar skart, gerir suma bletti fallegri. Með þetta er unnið í Múlaþingi og á Egilsstöðum hittum við garðyrkjustjóran í góða veðrinu og blóma dýrðinni í dag. Hann stýrir verkefninu Viljandi vilt, þriðja sumarið í röð. Við erum oft í garðyrkjunni að reyna endurskapa villta náttúru og þá oft með miklum tilkostnaði, en hér í rauninni erum við endurskapa villta náttúru einfaldlega með því að slá ekki. Það er eiginlega galdurinn. Og það er þá sérstaklega svona á svæðum það sem er blómskrúð og er frekar þurr jarðvegur og grasið þess vegna ekkert að spretta mjög mikið. Og eins og þá hefur þetta bara mælst mjög vel fyrir. Ekki síst í Evrópu hefur þetta verið mikið í gangi og ekki síst í Þýskalandi og Skandinavíu. Það sem hefur verið að fara þessa leið, að leifa blómunum að vaxa og vera ekki slá endilega í bæjum og borgum. Hann segir blómin gleðja augað meira en sleiknir balar sem stundum líti út eins og nýrakaður köttur. Sum staðar hefur roðafífli verið plantað inn á milli og öðrum viltum tegundum svo sem vatnsbera og freyju brá til að auka fjölbreytileikann. En það er ekki bara mannfólkið sem að gleðst yfir blómskrúðunum. Blómin eru mikilvægur hluti af vistkerfinu og hunangsflugurnar hafa lýst yfir ánægju með framtækið. Já, svona fyrir 20 árum var þetta kannski þannig að Íslendinga voru svo hræddir við hunangsfluguna. Þetta er að gjörbreytast og núna er það partur af náttúru upplifun að sjá hunangsflugurnar sveima á milli blóma. En með því að slá ekki að þá ná blómplöntum þessir upp og hunangsflugurnar og aðrar flugur sem frjóka blóm, þau ná svo að hjálpa okkur að fjölga blómunum enda meira. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Í nótt og á morgun þá verður suðvestanátt á landinu, víða verða 5-13 metrar á sekundum, en 10-18 norðvestan til og það er varað við snörpum vindkviðum norðvestan til á Snæfellsnesi eða norðan til á Snæfellsnesi í nótt. Rigning og súld með köflum vestanvert landið en bjarta mestu austan til. Hiti verður á bilinu 10-22 stig og það verður hlýjast á Austurlandi. En það er Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur sem fyrir nánar yfir horfur að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Spánverjar og Frakkar börðust fyrsta farseðilinn í úrslitaleik Evrópumóts karla í fótbolta þegar liðin mættust í fyrri undanúrslitaleik mótsins í kvöld. Íslenska kvennalandsliði fótbolta hefur hafið æfingar fyrir síðustu 2 leiki sína í undankeppni EM 2025. Framundan eru leikir við Þýskaland og Pólland og sæti á EM er innan seilingar.
Víkingar hófu svo leik í forkeppni meistaradeildarinnar í kvöld. Liðið tók þá á móti. Já, og við erum að byggja ykkur velvirðingar á því að þarna vorum við að kynna íþróttafréttnar eins og þær voru í gær, en ekki eins og íþróttafréttnar verða sem Einar Örn Jónsson þarf að kynna fyrir ykkur eftir smástund þegar við erum búin að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Úkraínu verður ekki snúið á leið sinni í Atlantshafsbandalagið samkvæmt samkomulagi sem fullist að hafa náðst á leiðtogafundi bandalagsins í Washington í dag. Eigendur Hvassahrauns gera ekki lengur ráð fyrir að flugvöllur verði byggður á jörðinni og óska nú eftir kauptilboðum. Aðeins nokkur ár eru síðan ríki gerði ráð fyrir að Hvassahraun væri 17 milljarða króna virði. 17.000 börn á Gaza hafa orðið viðskila við fjölskyldur sínar að mati mannúðarsamtaka. Þúsunda barna saknað og foreldrar hafa gert örvæntingafulla leita þeim meðal annars á sjúkrahúsum í Gazaborg. Harðar deilur standa nú flutning heilsugæslu frá Laugarási yfir á Flúðir. Íbúar í Laugarási eru afar ósáttir og sveitarstjóri segist illa hafa verið staðið að ferlinu. Bláklukka, gulmaðra, hvítsmári og annar villtur gróður fer að vaxa óáreittur á grasbölum Múlaþings. Á sömum stöðum í þéttbýli ekkert slegið til að blóm og hunangsflugur dafni. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að Einar Erni Jónssyni með réttu fréttirnar, fréttir dagsins í dag og honum loknum það Kristín Hermannsdóttir með veðurfréttir dagsins. Næsti fréttatími í útvarpinu klukkan 10 í kvöld, núna rétt á eftir og nýjustu fréttir má finna inn alltaf inn á rú.is. Við á fréttastofinu ætlum að segja þetta gott í bili, verið sæl. Voyage depuis la France et quelques heures de mer, me voilà enfin de retour sur mon île. Ljósmyndarar á framandi slóðum. Franskir heimildaþættir þar sem fylgst með 5 ljósmyndurum sem hafa tengst samfélögunum sem þau mynda sterkum tilfinningaböndum síðustu áratugi. Ici, ils m'ont surnommé le clown à l'appareil photo et j'adore ce surnom. Ljósmyndarar á framandi slóðum, mánudag á RÚF. Það styttist í hápunkt íslenska golfsumarsins. Íslandsmótið í golfi fer fram á Hólmsvelli Leiru hjá golfklúbbi Suðurnesja og verður að sjálfsögðu í beinni á RÚF. Íslandsmótið í golfi 19. til 21. júlí á RÚF. You're just too good to be true. Can't take my eyes off.